Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin yang berbahagia, marilah pada kesempatan yang berbahagia ini kita saksikan marapulai ala tibo sarato jerombongan bajalan jolangkah gontai padopai suri nan labih alu tataruang patatigo samui tenja indak mati. Tarangat tambu aja talempong serato tansa. Mayang yang marak pulai jonadar. Nan jauh halala tibo nan dake alala datang. Bakumpu sanak saudaro jo pamili keluarga untuk menyambut si marak pulai nalah tibo. Para hadirin yang berbahagia, baiklah pada kesempatan ini kita saksikan Silek Gelombang. Silek Gelombang merupakan suatu kebudayaan di Minangkabau dalam penyambutan tamu undangan. Walaupun kita berada di perantauan, ini tetap kita lestarikan. Kebudayaan kita tetap kita lestarikan, dak lakang dek paneh nandak laku ada ucap. Nah inilah kita saksikan para pendekar-pendekar dari pihak Marapulai dan juga pihak Nadaro untuk saling bertarung atau Silek Gelombang. Jadi tidak mudah untuk memasuki rumah nan gadang bagi si Marapulai untuk menemui Nadarunya. Tentu adanya persilatan terlebih dahulu. Angku dun sana saudara. Baiklah begitu masih kita saksikan bagaimana Silek Gelombang nan merulan suami. Burung bondong bebondong inggo di rantiang kayu jati jiko ado nan tadorong rila jemaah pintokan. Sailiang balam jo barabah balam tabang barabah mandi sailiang salam nanjo sambah pulang sambah kembali. Angku dan sana serenya. Sudah Silek Gelombang dilangsungkan bagaimana anak Daro menamai si Marapulai. Dilangkah gontai Nadaro menamai si Marapulai didampingin kedua orang tua untuk membawa si Marapulai masuk ke rumah gadang. Rumah gadang 9 ruang selanja kudo balari sapatiak kudak maimbau bau kia bamego-mego batatah jaka cino barang kiang di halamannya. Semai datang kami sampaikan kepada si Marapulai sarato rombongan ayah bundo kakak juga aku sanak saudaro ipa jo bisan sarato orang kampung mendampingi si Marapulai untuk datang ke rumah si anak Daro. Mano segalon ini mama orang gadang basa batua alim ulama je jadi pandai suluh bendang dalam nagari ayah bundu kakak jekaku 100 anak saudara bain pun sambah kasarnya. Nia mama alim ulama jadi pandai
Saratu je tuangku nalah tibo kini itu. Bak kayu gadang manangah koto urek ni cukam kapitalo pucuak ni cewang kalangi. Urek tampai rang baselo batang tampai rang basanda dahan tampai rang bagantuang daun tampai rang balinduang kapanesan bataduah kehujanan. Kapai tampai rang batanyo kepulang tampai rang babarito. May tujuh mandehkan luang. Serato je bundo-bundo paling pape rumah nan gadang sumar anjong paranginan. Kapai tampai minta makan kapulang tampai minta minum undong-undong jalan ke sarupo. Selamat datang kami sampaikan kepada angku-angku, mama-mama dun sana sarenyo. Si marak kulai sarato corombongan. Suci ne hati Kamis pun sepokok sepangkalan. Sarok di laman labas sapu benanti je pintu nan tabuka sarato kurisi nan tataga. Masuklah ke dalam rumah, duduklah di lapiak pandan putiah atau duduk di kurisi nalah kami sediakan. Malam kami menyambui angku-angku dun sana serenyo kok kurang tarati jukurena. Kateh baka waruahkan nan ilia baka mudiakan taparampiakan ipa jabisan atau hendak ditampai nan sabananya. Atau kato nan salah kato talompek kato nan ndak bayar. Lila jemaah pintu kami. Burung bondong babondong ingkok dirantiang kayu jati jiko ado nan tarorong lila jemaah pintu kami. Di hari sahri nanku, hari nan elok hari termulia raso dipandang rajo-rajo raso di doa wali-wali turun malaikat kete bumi sananglah hati ayah jo bundo serato sanak saudaro malik marakulai jonadaro. Kulit manih di dalam parak di bawah orang dari sarwaso marak pulai manih nak daro rancak sananglah hati rang basam. Angku-angku dun sana sarenyo nan tibo kini tu. Kami dari sepuhun sepangkalan terima kasih kami sampaikan. Hanya doa yang kami mohonkan. Mudah-mudahan si marak pulai janak daro menjadi keluarga yang bahagia, sakinah, mawadah, warahmah. Kato orang Minang, sayo sekato sejalan samula, kabukit sama mandaki, kalurah sama menurun, lai sama dimakan, dadu sama dicari. Dangalah pituah dari ayah kandung untuk si marapulai, yo anak daro. Anak kandung sibiran tulang ubek jaria pelarek damam ganti setawa je sedingin ubek mato patang je pagi. Dari ketek anak lah ayah kadangkan sampai sekarang kini mangko. Layah sekolahkan, layah tunjuk ajari. Kini